хамӑр хурӑнташсене, тӑвансене. Валерий Клементьев та ҫавнашкалах хӑйӗн тӑван ялне, Пупӑлькасси ялне ҫав тери, ҫав тери юратать. Паллах ӗнтӗ, ҫакӑнта илнӗ сӗткенӗ унӑн чун-чӗринчен шӑранса тухакан юрӑсенче. Валерий Клементьев сирӗн умӑрта тепӗр хут кӗтсе илӗр. Валерий Клементьевпа пӗрле Шурӑмпуҫ халӑх ташӑ ансамблӗ пулчӗ. Ну, тӑванӑмӑрсем, Валера Чечексем йышӑннӑ вӑхӑтра эпӗ ҫакна каласа хӑварасшӑн. Чӑваш наци конгресне йӗркеленӗренпе 20 ҫул ҫитрӗ. Чӑнах та, чӑваш халӑхӗн пурнӑҫӗнче, чӑваш тӗнчинче ҫав тери пысӑк вырӑн йышӑнать Чӑваш наци конгресӗ. Ҫак уявра, пулса иртнӗ уявра, паллах, ӑнӑҫу, телей, савӑнӑҫ сунаҫҫӗ Валерина. Валерий. Клементьева Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне суйларӗҫ. Халӗ сцена ҫине Валерий Ирек паратӑн пуль тепӗр юрӑ юрличчен. Эс чечекӗсене кайса тыттарма пултаратӑн ҫавӑнта пикесене унччен.